Vangthe atum aphan kero parjiklo, neli along nanghumri. Neli patumi news kelang pen alangli Rajen Timung, CC amephu, alang neliphan nangkipu alamsi neli lamklar chipi ingtung. Alangli pulo, neliphan nangchinine ahem ta natne pulo. Lasi neli pachini kangtung abangke alangli MAC election kethur ahut alang pulo 1500 jangthu thainoi pu. Lasi la-an akachobai kethe ke neli along a-witness do. Nangkedun lor, laso ahut ke thakdak neli poisa. J I Kathar sir aphan ta asapso pinangji, Rajen Timung aphan ta asapso pinangji pu neli workers ta do, hakhi ta do. Lalo akethenei kachobai, lake apor kevang ahutsi hala neli along witness kedun rat atumsi alangphan kethanpo. Penke puthot neliphan nangkipu abangke voters ta ave, vote ta nangthapthe pu. Sitame neli ni penke nelitum a-group pen ko-an ne vote kethap thapthe ke nelitumsi chinilo. Lasi la voters atum ta ning oilaklo je ne vote thapthe, voters ave pu abangke alang pinchan thaplo. Lasi ko-an ne kachobai, itum abangke alangphan ke langdam pulote inut arnam kardom ba inut arnam kam klem ahem akesar ta, o laso pen kelangdam pute alang monit mesen ma pu, sitame alangsi kachobai ke apolo. Non neliphan Lucifer pu nangke-ir. Dei, si Lucifer komatlo, latumsi chinilo. Lasi ajirpo methang Samson Teron mata Rajen Timung aphan ke Judas pu, Judas ke chinine pulote Jisu aphan silver thomkep pen kejor abanglo. Lasi Rajen Timung ta J I Kathar aphan kejorji abanglo. Lalo. Puthot alang pulo, ne poisa endetlo, reng nangji apot amatsi ne 1 lakh chitu pu. Laso 1 lakh kachitu ta CM sir akanghon kangjinso pen alang hem along aluhi muhi lasi chelang atum ta damdam apotsi CM sir kanghonsi alangphan hem pilo, anke laso apoisa non ta hem tangte ke, aber ahem damnoi tangte ta pi pulo, ne kehang pasik ong amatsi laso 1 lakh ta cheque nanglodunlo. Lasi ahem abang tangtedetlo. Te alang nephan pulo Karbi Anglong a-CM ke kadokave a-CM lo, lake BJP det a-CM le pu. Te nangtum la-ansi buji te pi apotsi BJP atangka pu, tangka along ke Reserve Bank of India si tok lapen ke adur arjan ke Mahatma Gandhi. Te nangtum pi apotsi BJP atangka nangne pu, ante non nangtum abangke sorkar apoisa pu. Lam lo lingli nangtum munthi pametha, ahut dak pen ke BJP poisa, ahut dak pen ke government poisa. Te nangtum ta laso atangka ke cholongbomlo, tame CM aphan rore, ne kero ajoine nangtum abang BJP dunjui pulo, dunvekpo lake. Lalo. Lasi non ako neli along pene a-proof do je Rajen Timung ke neli along det le chobai chokai akam le klemri. Roton Terang, Panong Phangcho, lapen Kursing akehai aphan mata ko-an ne alak choramdetsi alangphan ta non pini penap anta latum chelang selet dokoklo. Lasi group pen apoisa, hadak SSG pune, women group pune, latum apoisa choramsi a-witness abangke Kursing Timung aphansi bikoklo, amatsi alang ta preng padohuplo. Lalo, anparke Probin Sangma pulo, Bokolia ne Dokmoka asor ne laphan ta chobai lutlo, ko-an ne alak ne roko. Penke Arunachal MLA aphan ta ason thakthaksi Hampi Hotel along hang mesensi netum ke arlong lok phuji, koila phuri apot nangcherapdun, netum regional mo ingtanglo te itum chedon sana pu laso alam ta kadokave rong asor atum chininedet tahai tame netum ke chinilo. Si la-an atangka maha poisa ke kopilo. CC along ta membership ta chirungbomlo, LA along ta chirungbomlo. Penke penang an collection ta alang treasurer lo. Tame sar aphan poisa palele, penang an ke ahut dak pen pelene pelene la. Lasi laso ateng monit aphan chobai non arong asor rongber rongthak atum ta pujolo. Tove ta nephan nangpu, ai nangke phoprat lo bo pu anuttin ta pulo. Jongsi ne pen det a-case pute alangtum puji keso penke lahai alam pu. Sitame bad baki ke keso kali. Bad baki ke pene kesung kali. Bad baki ke aning keme pen sponsor lo seta lahai atum aphan ta prank kipi aphan ke amen kalilo. Phone pilote ne sodet, lapu laben puloksi pilo, alang abangke kachepethe abangke APHLC pu amen pensi, a-banner pensi non abangke JI sir aphang alongsi hele batkoksi akam keklem. Labangke rat atum chini nangji, ahokpet ingsai noi. Jongsi ne chokchedet pute nangtum nang puno vang oi, chetok nang. Neke ready lo. Confrontation aphan ne ready lo. Nangtum pisi nangpuji, ne keklem kedam akam anta ne nangchepeklangji, tangka maha ne ko-an ma nangtum aphan kipi kipipe ta ne chepeklangji. Ta nang Rajen Timung rat angno vang pen nang ningje hai ma? Nang komat ma aphan ne ko-an ne amonit aphan lasi apor doji, halatum ta apor nangklangji, halatum ta apor vangji, anke hala ahut ke nangtum chinipo je Rajen Timung amonit koson ma, lalo. Lapen ke alang non abangke nephan nangkipu abangke, pelo Bongo Sena. Ne Bongo Sena ma Karbi ma ke nangtum si chinilo, Bongo Sena ke nang methang si Bongo Sena pi chibikok ke ne kosonlo Bongo Sena ke. Lalo. Pen ke dalali pu, ne to dalali ma nangtum to dalali. Dalali le pulote nangtum non pini abangke illegal mining alam si nangtum abangke ene, monit aphan, mane, pelo puye monit aphan pamanghuji aphansi illegal mining. Te hala ahut ke bang hala director of, pelo, hala so department Guwahati pen nanghanglo latum ke, Karbi Anglong no, NC Hills no, Dima Hasao no latum ke license ave matro, hala pu vesa hinsi arlong kephur kelok sitame la-an 60% state, 40% pu lahai chesong nangpu, chesong si pilo, nangtum inut banghini a-leader atum si involvement dokok, arlong kelok along ta, koila along ta, ajirlo pherlo, nangtum si akam klemlo. Ako Rajen Timung pen VP Vice President ta jongsi kali pute koila committee aphan arjunoi, alangtum ningje lorlo je netum ke APHLC aphan ke per gari 500 pi pu. Te lahai poisa tangka nalo dam. Rong asor atum thangta chinilo, khei sentiment. Ako nephan nangpu, pelo puji ke, khei alam, longri alam. Ko-anlo ne, non ne video release si, khei longri alam ne atok anu ko-anlo kethan dam nangji, ko-anlo kemum dam nangji, rong asor aphan kapakroi. Laso apot ta ne release si. Ako Rajen Timung khei contribution ko-anlo, pini APHLC vang pu, Kuki aron ahut, Dimasa aron ahut, nalo do nephan nangthan tha, chetok ite vang oi. Khei kesung alam ningje ri, ako nephan bang jok amonit ta nangpu un-e. Karbi kali, pen ke dak amonit kali, nang Karbi chinghon vang oi, chetok nang, komat amonit lo. Pherere, athema khei aphan non ta ne ning do, ne vi long do. Bonsitame non abangke, ne kepu kangtung abangke, je Rajen Timung ason son, a-ot adur keklem ke ne than jok kori arni keme ahut bang klangji laso alam ta, lasi ni pharo nang chobai sitame arnisi ke nang keklem akam ke nang klangji lalo. Lasi rat atum ta Lumbajong kedamtang ahut tame alang election ke noi pu kertang apot lahai ke ningje thap ri, prophesize ke nangphan ahok angel pen ke ahok Arnam atikla apherangke te nangphan nangthan ma, kali pulote nang rong rong along dam-e pilo, Arnam amonit si nephan nangthan, nemang along nang election thurnoi pu, lason kethan ta be kopilo. Lasi lason than ta ne, religion pen political is totally different. Labangke rat atum ta chini nangji, lasi jongsi political pen religious abangke, religion abangke jongsi pathu pute nohok ta ledamde. Athema Karbi along ta aron kimi do, Christian do, Honghari do, lasi religious abangke, religion abangke separate binoi. Sitame o nephan ya Hemphu Arnam Jisu nangpathurnoi pu. Laso alam jongsi ningje jete lata proof do. Rong asor atum si ningje longlorlo. Rajen kevang lasonsi ningje pu. Ante koson lang putha. Nang only political motive aphan ma mate nang khei chesongvekji aphan ma mate nang poklana aphan. Lahelo latum rat atum abangke chini nangji abangke question arise tha, investigate tha, kedamtang ta alang corruption alam penang an chethanglo, je laphan ke investigate nangji ba alangphan ke audit do nangji pulo. Sitame hala alang along kacherapdun atum abangsi ulta pu, amatsi audit doji, alangphansi audit dothuji pu. Pute kosonlo, rat akam keklemji ke, rat akam kemeji ke, lasi rat akam rat chari along doji pulote rat pen mesen nangji, rat aphan pachobei bide nangji. Non abangke nangtum abangke BJP atum chobei pu. Non nangtum ruling le ako, power along vangve ako si la-an kachobei chokai pulote nang Rajen Timung jongsi council vangte Karbi Anglong jorjedetji ma. Laso alam ne putanglo. Kali pulote la-an amonit Karbi atum ke dukpik. Choklem chodam pensi ing-i vuprup si halatum avi kachongsip akam si klem. Pi apotlo ne puji puke nang ko-anlo lenden kedo. Nang arnisi pulo lenden ave preng ave ke pakala pu. Anutin ta do, netum ta do, EM CM atum ta do, pini Alonson do. Sitame nang relationship abang kosonlo monit aphan, mane a-ok chodet, ahi langselet pu asonlo, mane meng atum asonlo, mane ahi ilote chetai kangpo kekatpo, lason ajat si nang ke keklem rong pulote nang along rat ke kosonlo dei, nang along nangphan sponsor abang kosonlo dei, nangphan nangkerap atum ke kosonlo dei. Lasi nang along pen ke monit katbom ke kopi apotlo nang ajoine pen. Lake rat atum munthi nangji. Lasi ne puji abang ke Rajen Timung abang ke bangphan kachongthui kachobai abang ke ington tamelo pen ke dhorom alam pen ke monit aphan bai nangnelo. Lasi palu nangnelo. Government along nangtum abang ke alomso te government aphan sorsapo, alomso te government aphan ingtonpo, ako government akhi adat pulipo, ako government pen chopo. Nephan te aphrang ke nangtum si hem ta bang CM sir nangraplo pulote Rajen Timung aphan ke. Te ne si BJP ma alang si BJP dun paphranglo. Lalo, lasi, laso tame penang an rat atum pulo. Pini ta hem tangte nephan 1 lakh nangpi atangka ajoinelo mati. Alang pulo la-an an ne pi-etlo pusitame apor do-i pi pipe, lasi ko-an chobai chokai abang ke arnisi arni rat atum le nangpangsai nang, rat atum le nangbisar nang, lasi la-ansi neli pu ingtung abang ke Rajen Timung ma jong aning chelarle ba aning chiruire pute laso aparty ke aphrang kedamji aphan ya sungpikji ako sung mane dam paphrang un-elo, lasi neli kapachini kangtung abang lahelo. Ante nangpaklang oi. Nangli kamatha ateng pulote non ko-an Nong-et ke penang an long nangji do, sitame alang neli along record do, alang nonsi record cheselam ta hai hai, neli ko-ansi receive ma receive se ma lahai ta record do. Anke prank kachehang ta dukpik, alangtum koila phurlo, koila chonghulo, koila burduilo, sitame nangthan thik, laso koila along kachesong damsi ne hadak anta jongsi nangtum poisa nangpipe pute gari nangkailap-i pu anta ne pulo. Si laso ateng prank kachehang pute nang Karbi arat keduk kesung ke alam ningje ri noi. Nangtum APHLC ke khei aso aphan, tribal aphan pu alam ningje ri, ne tribal kalima, ne Karbi kalima. Ante lason achongthui abang akam klem nangne pusi ne pu kangtung abang. Non nangli abang pulo, prank kachehang sungpik pu. Kehang sitame lake longlelo, athema totally non abang ke itum abang totally opposition lo. Athema neliphan pulo je BJP dunjui asap sovet akesung ta pu. Kesung alam chethan te alang ke chet ta nangkhodundelang. Netum ke chelong akeng bot along alang kejun tang ta lo, alang la-an junlo ma. Ne 60 rupees ne hala Arboretum Garden along ne hajira forest atum along klem, alang klemlo ma. Mistri along jugali ne klemlo, arnisi 150, alang klemlo ma. Kesung alam chethan te. Lasi alang ke chet ta nangphodundelang, ako khei along kachesong tame vang chethan nang. Lasi Rajen Timung sonson ke mane alangphan ke chinilaplo, lasi lake khei aphan ke karjap kali. Pen ke alam chotsi longri longpat alamsi ningje chot. Athema pi apotlo, ne longdetsi, ne la-an arji ding abang kanghong abang ne longdetsi alam kedo si tinloklo. Bonsitame non ke dopik, komatne Panong Phangcho ta ho, komatne Roton Terang ta ho, komatne Kursing Timung ta ho, komatne Probin Terang, Probin Sama ta ho, Rako ta ho. Te la-an amonit atum aphan anke Rongber Rongthak ta ko-an ne SSG group. Te ramdet chodetpo, neke party amonit de, APHLC ho de, pupo anke laso alam pen lok ke rat atum aphan palupo, anke lason thokai mokai chobai ke, lake jongsi neli inutvet kaningje te, nanglitum humri noi. Rat atum aphan arju noi, labang latumsi nangpaklangpo. Rajen Timung koila kanghu asai keklempo alang. Kecheng ke non ke jo APHLC aphan attack asonsi vangjuilo. Alang personal lo damlo sitame RRJ ke APHLC lo mati. Lasi halaso mane koila alongle ta alangphan ke o party monit alang dak asapso klemlo te jakong chevangpo, netum ta rengdunpo pu alam pensi alangphan isi area pilo, laso logot abangke Nagaland amonit Naga ta dolo, hala Probin Sangma lahai atum ta sob record do. Ko-an kachongthui chongthui thema. Lasi, laso logot ke nephan ta nangponlo, anpar ke komatne Ritu ta ho, lahai atum aphan ta ponlo, amatsi arnivang si monit ta kimi hadi ponpo chethokilo te laphan turchor, ponpo laphan chethokipo turchor, lason akam lok si klem. Te lason pote kopi akhei kachinghonlo la, lalo. Rajen kini ateng pote, So alam abangke neli cheque kedeng longlor ke 1 lakh pen neli nangthanlo mati, CM sir kerap ahem pensi alang cheque 1 lakh nangpilo. Pen ke hala koila atum along kachithi dunsi 80,000 phongni neli hadak pen enlo, lalo. pulote 80,000, phongni pulote 2,60,000. Lasi labang ke approve ta do, lapen bad baki alang kopine hisap paklang thekte paklang nang, ako paklang thekthe te neke ene ta longlelo. Lason ta thasi alangtum a-team along ta neli penang an lenden do. Lasi halahai atum aphan ne pupedetpo, athema halatum ke non mathang ta nangpupelang. Lasi sitame APHLC atum saidelo. Non nangli kipuji pu abang ke koila syndicate APHLC atum ta klembom. Klembom lake nema si dodunlo. Jongsi approve nangte video si do, netum hadak keklem, sob anta dolo, jurlo porlo, netum kedo do ama amonit mane nangpaklangji labour atum ta man man ma. Ako netum keklem amonit atum ta mama, netum ta klemlo, APHLC. Kejalin abang Rajen si nangjalo. Rajen pulo nangli Arjulongle neke APHLC puke Rajen Timung ajoine ta kali, ba J I Kathar ajoine ta kali, the latum isi ideology vanlo, khei kesunglo pu. Laso akhei kesung ke ASDC arni ta vanlo. Sang chitikrek hemprek kehang e Diphu chalo sandal pen keng pen. Nanglitum theklongji lahai movement. Si halaso movement ta isi khei sentiment si mass movement nangklanglo. Lason thakthak si non APHLC atum ta laso a-movement si ako use lo. Bonsitame neli langdamlo, keklemji atum ahokpet ake ave, leadership crisis non pudamdet pulote. Ahok alamlo, J I sir ke mesen thekser reser. Lalo di, alang ke IAS retire lo. Bonsitame alang ke arta alam do. Arta alam do mane alang ke non 70, 75 above lo. Lasi kedamtang ta nangtum theklongji. Penang adim ke kamek-ilo. Health alam lo, dawai lahai lo. Lasi kedamtang itum MP barim Jayanta Rongpi ta parliament ko-an ne chesonglo. Laso ateng chesong dam unji ma alang. Jongsi parliament along ledam ta non ningkan pho, assembly along ledam tame non ningkan isi hini dolang. Te laso angbong alang. Te next leadership ke komatlo angthun ponji laso a-leader along ke, lasi ning chethe thai ave. Lasi central team pulote constituency homosti 26 do Karbi Anglong ke. Te laso angbong ke dopet nangji, inut inut selection noi. Non ke inut banghini bangkep anta ave central team. Te det picholai unji ma latum. Lalo ning kethe dam ave ke, lasi jongsi latum reform do, chekarla do pulote labang ke in future abang ke jongsi alangtum vangte rat atum doi tame laso ateng alangtum keklem pen ke inut banghini keter jo party pater pulote latum ingsai thekthe, decision making thekthe pulote non Angtong aphan ta langoi, ko-an arni ke chenek holo lo, te laso angbong ta ko-an ne bang kadokave pupo tame nang president inut ke nang decision making ke nang upor lo, nang decision en tame noi, komarli vangoi, chingvai si nang lason e chokche party ingtang ni. Athema jongsi party hai nangji pute nang at least nang moi chepangduk nangji. Kedamtang India Alliance pulo, India Alliance putame dak a Congress atum aphan chingki ke kachingki dam abang ho Guwahati, te latum ta ning oilakji. Te nang jongsi pine kardom ahem along le dam pusitame nang moi chingdukde patikung ke te nang kosonlo hirjume longji. Lason thaksi horbong hokrok ta nang moi chingdukde pin ke kelun dam nang dengji ma. Nang dengde. Te lason thakthaksi nang jongsi anghoi kangni atum pute nang badu aphan ta kebi kethe atum aphan ta nang lam ensi nang methangsi decision abang ke making thek nangji lalo. Nangli J I Kathar aphan ke physically fit kali mate perfect kali pusi nangli. Physical fit perfect sitame as scientifically ke after 70, 75 ke for some reason ke mane monit atum ke health conscious do nangkok athema alang ko-ansi mai meeting pale dam unji. Non dak ho sir, dak ho sir pute alang ke totally pelo pu ho, alang la-an mane energetic abang ke avedet di. Te laso angthun ke komatlo japonji ke. Komat ne dolang ma central along, amahang dolang ma. O laso abang ta itum lang nangji. Lalo. Aba han jong nangli ke, nangli do. Ke laso ajo abang ke neli arlo an dunde kachingvai ke sitame ok an kipi an ke laso ahut abang ke 18 lakhs pulo he. 18 lakhs pulo lasi lake apor ahut abang klangji. Komat MLA ma koso a area ma ko-an atangka ma labang ke apor ahut klangji. Halatum witness ke do mati lasi labang apor pale sina pialo. Amen paklar tadi mana nangli? Koma MLA. Laso abang ke non mate neli paklar kelang sitame apor do te labang ene ta klangji athema money matters mati di labang klangvekji. Koila kekur ma? Konat adim lo ne? Koila ke Kadim si koila along APHLC atum cherap do. So, koila kephur ke Kopi miyong ho laso arong. Chot. Langmili an, Langmili pen parchot. Disobai. Disobai pen pu arlo kelut kopi arong ne la MOS atovar kepon do mati. Lapu alongsi do, laso video photo netum sob dolap lake. Hadak pen det si, abangke neli pudamde tame dak abangke neli methang matha choklemdun apot neli labangke chinilor, labangke neli nangthan thek akaprek adim along abangke tame son party fund pen ke penene abangke labang ne chinine he. Bang nangpulo netum koila committee pen netum APHLC fund 500 per gari netum pilo ke. Pu alam abang bang ningjelo dak koila committee atum. Mane mo pen neli pulo mati de. Leaders ke do-i tahai, sitame halaso leaders keme ke alangtum keponji ba klemrapji pu ke. Jongsi ninghang pute 26 homosti pen ke pilo banghini bangthom vet na, lalo neli kaningje kangtung. Jongsi pangtang nang party pulote leaders do-olang, hang noi, chingvai noi, lalo. Lasi crisis abangke lahelo, neli pudam un-e, J I Kathar aphan ke bang thekser reser neli chepangbar dam un-e, bonsitame ilitum theklongji rong epo noi, epai noi, ephu noi, arta dolo pute kamatha kedam keklem along abangke asapso siksak dochot, lasi alang arta lo pute lata ko-ansi mane nangjaponji, alang last ba advisor apot totlunpo, sitame decision making non ta ave pulote mo next future amatsi decision enji, lalo. Neli halaso ta arpu klemkle pulo. Sitame arpu crisis si neliphan IT cell along ta nangpilo, anke laso ta finance secretary ta nangpilo, Inglong Kiri committee lo hai. Lasi kali lahai ta video do bang nangkarvak nangchoro, laso apot ta video do, apor dote ne release si, lasi lalo hai. Anke arpu mane ako latum pine convention te finance convener nangbakponlo, laso tame netum arnisi 10,000, 20,000, 30,000. Komat APHLC asong along keklemdunsi la-an tangka collection along. Ako chetokji pute vangoi. Neli along list ta do. Itum non son pini la-an arni Rongkhelan chetongji la-an a-group de konatlo. All Karbi Anglong komatlo japon matlo keklem ke. La nangthan noi APHLC atum. Te laso tangka lahai tame kosonlo. Lahailo lasi chinilor si jongsi keme aphan chingvai nang tangka alam detli lasi non pensi la-an corruption pute nangmathatha he. Non pensi la-an aso asa ingnine pin pen alangtum ke just public aphan emotional keduk dia. Arnivang si inut banghini ari osomar ke adon adon dam. Jongsi kali pute adon adon ta ne nangpaklang dam, tumi vang ma, tumi vangve ma pu la-an ta ne approve nangpi. Ta bang kanghon kangjinso si bang pibomlo te kam klemtha he nangtum APHLC atum. Akam klem ra paklangtha he. Lasi non neli ningjelo pina pina dik klem ite tahai. Son ta thasi kedamtang la-an arni pelo symbol ave si non bang ya symbol pene latum NGO atum pene kopilo registration det si latum ta non registration aphan kabor-i mati. Te lason ke mek prangdun bang klem mate mek prangdun pute kosonsi ning chethe lalo. Lumbajong amesi along pen ave arpu ke hakdun pusi pulote nangliphan voter ID ta ave. Vote, jongsi voter ID ave pute neli kosonsi vote thap longbom ante nangthantha. Lalo. Lasi mane lahai bang adi pina pina dik ke ne Karbi kali puta po. Dak amonit ta kali pupo hai. Bonsitame Lumbajong along ke original mahang kethek ke komo. Non itum a-CEM sir ta dak li Rongkhang. Non nangli ta Biswanath Charli. Son ta thasi non hala pu konane rong kechikim ta Nagaon asor atum si ke-ong. Pine akaprek kaprek district, Dima Hasao NC. Te lahai atum aphansi jong thai nang dak Karbi li nang dak kali lapu kali te nang dak longle dolo nang dak asapso nang kheti choklemlo te nang dak amonit lo, Karbi te Karbi lo mati. Te laso alam kaningje alang ke division kevanilo pina pine me pe pine nang arbok thabi tame ne lahai ke thang pine mane ke-enji pon akam ave. Mohen nangli. La ini. Ha, mane donation kachiningri damlo. Neli nangpaklangji, non mata ahem dam te nangjapon thek nana si dam. Athema neli ta alangtum pulo ne Lumbajong, neli ta Lumbajong. Ako nana si latum hang dam ma nana si dam ma neli ta chini thai birta long thai ti. Te la-an se te pilo latum nangpui ke. Lalo. Lake APHLC youth atum lo he. Inut banghini atum bang hadak pen toilo. Non son pen ne gari nangji te. Lahai kerung pen long mati. Te lahai kerung pen nangtum akemesen kam klem ra paklangtha he. Lasi neli laso kadokave aphan APHLC aphan pupetpe koipetpe lasi ning choi nane nangtum son khei sentiment ne ta do. Bonsitame nangtum eson son ning kechokche ke chepekengji aphan ning hang vangve aphrang kejai aphan, jakong chipi aphan lahai nangtum aning hang vangvedet ajoine si pini ne lahai mane against dam nangkoklo. Lalo.